Bien, bueno, ya usted puede escuchar cómo está sonando el abanico. Eso quiere decir que el abanico tiene los casquillos dañados. Vamos a mostrarle cuando estemos verificando los casquillos. Vamos a recordar que estos videos mostramos soluciones de cómo solucionar cualquier problema que usted tenga aquí en el canal de YouTube. Recordando que este canal es para soluciones y tutoriales. Así es, vamos a recordar que estos son videos educativos. Bien, bueno, lo que yo voy a hacer es que voy a presionar esto que usted ve aquí, el rotor, lo voy a presionar para adentro o también lo voy a presionar para los lados. Ya presionándolo ahí, lo que hace es que dura unos cuantos minutos, realmente unos cuantos minutos, y después se calienta y se tranca. Como ustedes pueden ver aquí, presionando el rotor para adentro y para los lados, también se le calma el ruido que posee el abanico. Bueno, ya antes de que se calentara el abanico, lo que voy a hacer es que voy a cambiarle los casquillos. Voy a probar ahora con el casquillo detrás, que es el que tiene el juego. Vamos a quitar la tapa ahora. Bien, bueno, ya sacamos el casquillo. Observen que el casquillo está bien desgastado. Como pueden observar, ahí está bien desgastado. Vamos a mostrarle uno que le vamos a poner. Aquí observamos el que le vamos a poner. Miren la diferencia. Realmente usted puede comprobar ahí que el casquillo estaba ya desgastado. Lo que vamos a hacer es que vamos a proceder a cambiarle el casquillo y a prender el abanico.
Bien, bueno, ya aquí lo que vamos a hacer es que vamos a proceder a prender el abanico ya con el caquillo cambiado. Ahora le vamos a poner su tapa atrás. Como usted puede observar, ya no tiene ruido. Realmente el caquillo, cuando un abanico realmente no quiere arrancar o se queda, después que está funcionando, se queda al rato, realmente que no quiere arrancar, verifiquen los caquillos, así es. Bien, miren el caquillo, como usted puede observar, ese fue el que le quitamos. Realmente está bien desgastado ya. Espero que este video sea de su utilidad. Como siempre digo, esa persona que pueda suscribirse, vamos suscribiéndose, vamos compartiendo este video y como siempre digo a todos aquí en este canal, bendiciones.